Killa amchaini Twirupa Khabai kamio LI machine hamya wngmani bai lukurok jwngjalo kwlaijak twi manthokya wngwi. Twi saroknai je pump operator bobo tamungwi twi thangya phunukha chini koktwma thumnairokno. Twisa twi kochok tongma jagani twinono a twi manthokjagwi tongo hukba haba tei khetoni bagwi. Phiyaba twisa twi ranwi thangma bai tabuk o twi manthokya rwui manya wngwi thangma baino twi rwui manya wngwi tongo. Aboino machine taisa kaham khe swnam khe twi kuthuk khe khur khe teibo manthoknai hai hwnwino hapangni thani o dati dodoro phaiwi swnam rw phainani hwnwi sanlaikha twi pump operator thakbaithang tei kamini borok. 15 din pore si mechanic sok phainai. Omo hai kintu CM, EM, minister borok o jinis no siya. Karon office tongo ba office o chwng man janogo. Office o bahai khe borok no sai tong bono chwng siya ba. Haiphano tabok je salai le hamba borok bo sila thung ar chini je haphang chalok tongnai rok ADC ba rajyo sorkar o je chalok tongnai rok borok bo teksa chesta khai thung ar chini oro jaga o je ang pump chalok tongmani aktai o je krisok khai tongnai rok borok bo teksa utsaho ma thung. Ang bo borokni sohojogita jodi ma kha hinkhe, ar ADC haphang ba rajyo sorkar bolok jekono VC borok jodi ano chuba kha hinkhe, ang tei kisa saktharwi samung khaiwi, tei kisa krisok rokno tei kisa ang utsaho khaimanai hai hwnwi ang ani sak sak uansogo, aswkno ani kok. Chini jwngjal hwnkhe sudu tabuk rasta kaisa thik mote choleya, tabuk sakal phaila hwnkhe, pati pati phaila hwnkhe chini lali bima khaiwi bike bo chalok maya, gari gura hawi maya chini yang kharwi motor. Hwnkhe chini ta twi to problem joto salai tongkha. Twi to so mayagwi maya tabuk motor nosto ni bangwi mahairok. Muikwthwng rok ta khlai tong norok. Nini gangala nini joto muikwthwng to tabuk tongo. Ta muikwthwng khaimani amo guldaya khaijak, gangra kotor khaijak, hwnkhe sobai bara khaijak, bera sok khaijak, mahairok ta. Hwnkhe ta mosorok kaijak, botok thung twi kwrwi mang tong ta. Masa ba. O para mung tongno mo? Khabai para. Block ni under khlai? Amo khe oro RD block, oro Killa. Killa, Killa RD block na? ADC swngo de. ADC swngo bo tak je chwng sam sukmani hai kheno chwng borok no sanai tak tak phaikha. Hwnkhe obostha khlai tong. Twi simno jwngjal no tei kunu jwngjal kwrwi current rok O rasta rok hakorok current rok, current rok to tak sungwi tongo, nukjaknai twi obab kwrwi, obab wng tongo hai rok ta. Rangnai hwnkhe omono oro to ta hai kutungo somoi o hwnkhe no twi ramwi thango. Twi koro bai nunglaijago ta. Iron bo kwbangma. Kintu omo sarok kha hwnkhe ha sinai, bo bai se kol twisa phai mano. Oro jaga o. Hwnkhe tabuk omo bo sarok maya. Do haste haphang song bo nai phaiya, kuno chalok khai phaiya. Hwnkhe bahai khe o machine bo chalok rw manai, chalok manai. Hwnkhe chwng tabuk je yang koi poribar tongkha mo? 45 poribar. 45 poribar. Belai kosto khe twini bangwi tabuk cholai ma tongo. Hwnkhe o sorani twino se tak nungmani banta wng tongkha. Bortomano twi patla. Ekdom ranjak. Twi seta. Masa ma nungo. O twi rok bo khoro. Bono chwng khawi ma nungmani din sa tongo. Jodi se khoran bosor hwnkhe no. Obo hai ta. Hani bangwino haste haphang songno koina muchungo. Teisa yang ni giri o phaiwi. Teisa naikolwi eba asoi bisoi bebak sinai ya deba borok. Ani naiphainani nangjago ang khe, chwng khe no. Nai phaiya ni wngkha. Bangwino kok sawi. Bo phaiya, twi bo phaiya. Okhon ang le nuk phaio, ang waisa waisa bo phaijago ba. Oro se ani para ba. Ma phaiba haphano nugo. Nukmani karonwi no ang o kok ma sao. Norokni bwskango. Emo hai twi sino jwngjal lama rok bahai bebak se jwngjal wng tongo. Watwi somoyo hwnkhe to current bo kwrwi. Current bo kwrwi. Hwnkhe amo ko twi bo choleya, twi oro gengrai twi watwi wakha hwnkhe se hai rwmo ma hai bono de, bono de nungnai, bono de tukuknai. Watwi somoyo bo omo hai problem wngo. Khe chwrai khwnai, tak to yang ni, tak to oro pool kaisa wngkha. Tak to watwi somoyo kosto mosto khe bo tonglaijago. Omo kwrwi phoro bo yang ni khe ekdom bad si. School se thang maya. Yang ni sa si wngo, o lama rok kok phaiwi, la haya ni bangwi ta. Ha pha kuwago. Khe chwng to hachalma kwchak khe bo kwchal, chwng school bai chwrai tongnani, pore rwnani belai osubida. Ani no la kaisa kaham khe swnam wani wngthung haphang emo ko haste haphang song. O para mung tong no? Twipa Khabai. Twipa Khabai na? Block no bo under kwlai? Ha? Block, block? Kila block ta. Kila, yes, RD block na? Kila. Oh, ni bumung khe sagari? Ani bumung khe Soitorani Jamatia. Ang oro parani no. Oro tanki o. Tini twi danai khwna aikheno kwrwi. Horsa se tongnai o tanki o twi. Oh. Tak porjonto tanki sinai rwjak ya kha. Oh, song je. Sinai rwjak ya sikha de. Oro ni tong khana ble. Omono ta ang demand khaikha. Sintex 1000 liter, madam bo sai nakha 1000 liter Sintex oro rok phainai hi sai thango. Oh. Hwnkhe tak to haya ba haya no nuk khana ble hi. Phaiwi jora kisisani bisingo phaiwi je oroni somosya somadhano khai ni phaiyani bangwi. Phaimani bagwi ang nirokno belai kheno hambai rw. Hinkhe ani somosya, ani somosya ya omo chini grambasini somosya. Grambasini somosya ang o jagao part time hisabe ang o pump no chalok tong. Oh. Pump no chalokmani khetre o takni crisis twi. Twi. O twi ni crisis o belai no mwithai kaiyani bangwi osubida. Hinkhe omo tabok ek sapta rongwi, ek sapta rongwi tak pump choliliya. Pump choliliya ni karon no oro bo kisa manai ni ble. Phaidi. Ang phunuknai. Ano tang bai choli wngkha kadi. Bono sanai. Ang naio age je mechanics sina phainai. Bono no o mechanics no no o pump house o sina rwani wngthung. Oh. Kintu tak je pump house o harowi je mechanics no thepa thepa sina rwmani bo kuno mechanics ya. Ang khe no hwno mechanics ya. Omo tirok no bahai khe ma sina nai rok. Joto kisu je thepajaknai rok ang se bono sawi sawi thepa rwo. Er phole bobo rwngya ba khaimaliya. 11:45 jara omono samung tanglai laha. O mechanics ya bo. Ang bono bo boni swkang sajak ta phaidi hwnwi. Kintu phai philangkha, hai hai sina rw philangkha. Sina rw philangkha hinkhe ba ta haya haya. Miya phoro robbar. Tini sa philangkha Agartala thang tongo malnani. Podre por haikhe guri rowino chwngno bibranto khai tongo. Omono jate tini ba khwna. Aswkni bisingo no kaham khe mechanics kaham toi phaiwi sina rw rwani wngthung. Hai hwnwi ang ma sajak. Nungkha, nung tamo khainai oro o jagani? Ang oro jagani pump operator. Oh, hai da. Ang oro jagao pump chalok tongjago, part time pump chalok tongjago. Oh. Ang oro jagao no ani kormo, ang je kormo khaimani. Oh, mung sada ani bumung tamo? Ani bumung khe Suchitra Mohan Jamatia. Oh. O pump house ni bumung khe Toirpabari 2 LI. LI. Aswk Kila, Kila BC. Kila RD block na? Kila BC tei Kila RD block. Omo hai ta. Omo hai twi obostha be. Omo hai twi obostha be o pump sore chole no. Omo twi patala bwrwi. Tajora ban kwrwi, tajora ban no jaya. Twi nai phidi le. Le aswk se twi hi. Omo hai twi bai o pump sore chole no. Omo pump 20 gura. Ekta pump motor chole la hinkhe 20 gura. Bo omo bisi chole no o twi be. Omo hai twi obostha le. Omo hai twi obostha. Ban kuno bebostha khaijakya. Ang sala kintu ban tak porjonto bebostha khaijakya. Bono ta khainai naidi le. Omo hai obostha. Bahai khe chaloknai. Omo to chini oro hwnkhe no o twi ni crisis o bo kisa osubida. Erpore thangnai bosoro current. Current bo chini oro belai problem nukjak laha. Hinkhe current bo haino. Hinkhe o twi bo ulai omo hai obostha. Omo hai rok wngwi. Mane twi patala ta. Mane season o somoyo romaya aswk se. Bosoro to wngya. Bosoro tabok thangnai bosoro season. Thangnai bosoro je khoran wngmani boni swkang omo bini mai borok bai. Omo bini mai borok bai. Kok kwcharo muchugo chini ADC haphang tei chini haste haphang tei rajya sarkar borokni thani o ang koyani muchugo jate chini chwng hai pump chaloknai rokno jate subidar mote chalok manai jat machine nosto wng tongkha khe tini nosto wng hamle khwna ba ek dui din bisingo no sinaroi rwani bebostha wngthung. Tabok kwdwkma rwui se, tak tongma hi sasinai.